Nabayad ka na? Mom, stay on the seat. Pinche zero. Wanna go very fast? Hala. Kaya pala sabi ko bakit. Di ba, Mom? Not there down on the seat. Kuya. Picture ka muna. With Jet. With Ba't ka ng face? Jet. Ate. Sit down, please. Hi. Kuya, sit down. Ay, baby. Hang on. Sit down. Now I know why. Now you know why. Jet. Sit down. Kuya. Sit down nga. Meow, meow. Hulog na kayo sa koy. Parang ano tayo? Ano tawag dyan? Pero wala na ubus. Dito yan. Kuya. Kuya ba? Hi guys. Hi guys. Hi guys. Bye guys. Hi guys. Hi guys. Hi. Hi. Kuya. Wow. Hi Kuya. Jet, smile. Lola, with Ate, hi Kuya. Hi Sana. Ate. Dado. Wow. Si Mama, ayaw ni Mama eh. Pagkatapos dito, Dada. Why are you following us? Pagkatapos dito, ang layo nun eh. Pag-orange na yung sky? Bakit? Uwi na tayo. Ang galing mag-drive. Galing mag-drive. Kuya, look at those, oh. Kuya, look at those, golden. Oy, dyan tayo. Punta tayo dyan. Can we go there, Mom? Hi. Ano, masaya ka ba? Deb? Are you happy? Ay! Ayun, eh, ganun pa talaga siya. Oh. Come on, be. Wow, may wave! Tama na yun. Huwag tayo, tuwang
yan. Born yan. Abort si ate. Wow! Thank you. Oh my gosh. Oh my gosh. Wait lang kuya. Kuya. Where's Mamila? Where's Mamila? Duck. Ducking. Ducking? Ducking. Up. Be careful. Jacket. Daw yung jacket mo. Tanggal. Wait lang. Thank you. Uy, ate. Siyan. Thank you po. Siyan nila. Ow! Baka madulas. Siyan, halika na. Yay! Siyan! Jump! Jump, Siyan! Okay, let's go. Where's Mamila? Hi! Dalawa. Mama. Si Kuya. Kuya, Sebi. Kuya. Ayaw mo mag-vote talaga? Kuya, gusto mo pa ba? Gusto mo pa? Yun, doon. Magpakain? Apa! Tagal naman yung sagot ko. Dalawa lang ah. Siyan. Uy, sukli mo. Uy, sukli ka pa. Ilang minutes na ba tayo? Ayun na yung sukli mo. Kunin mo na. Isa lang lang. Wala na. Yung sukli mo wala pa. Minimum of 3. Isabay na lang tayo. Dalian. Dalawa. 100 yung pera niya, mami. Bakit pa may bayad?